ใน วันแรกนี่ในการกล่าวครั้งแรกนี่จะขอพูดถึงวิธีการที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนา Today, in our first meeting together, we'll speak about the method of getting into Buddhism. เพื่อความสะดวกง่ายดายรวดเร็วในการศึกษาพุทธศาสนาขอให้รู้จักคำสัก3 คำก่อนคือคำว่ารอบรู้ตื่นนอนและเบิกบานรอบรู้ตื่นนอนและเบิกบาน For the sake of simplicity, speed, and efficiency in coming to terms with Buddhism, we'd like you to begin by knowing 3 words. The first word is Rokru. We could say comprehensive knowledge or complete knowing. The second is to be awake, to be wide awake, fully awake. The third is Bukban, which is like to blossom, like a flower blossoming in freshness, purity, clarity. So please know these 3 words. Comprehensive knowing, to be fully awake, and to blossom. คำว่ารอบรู้ไม่ได้หมายความว่ารู้ทุกสิ่งไปทั้งหมดรู้แต่สิ่งที่ควรจะรู้แต่ว่ารู้ทุกอย่างที่ควรจะรู้อย่างนี้ก็เรียกว่ารู้รอบรู้ได้เหมือนกัน Comprehensive knowing here does not mean knowing everything. It means merely to know the things we need to know. So it's to know comprehensively everything that is necessary for us to know. เราไม่ต้องรู้เรื่องอวกาศเรื่องนิวเคลียร์หรือเรื่องไฟโลกพระจันทร์ไม่ต้องรู้ทั้งหมดรู้แต่เรื่องที่รู้แล้วดับทุกข์ได้โดยตรงนี่เรียกว่ารอบรู้ It really isn't necessary for us to know about all the matters of outer space or the inner workings of the atom of nucleus. There are many things that aren't really necessary for us to know. But there are things that, if we know them, they will lead to the direct and complete end of suffering, of pain. These are the things that it is necessary for us to know. สำหรับคำว่าตื่นนอนนั่น เรากำลังหลับอยู่ด้วยความหลับของ instinct โดยไม่รู้สึกตัวเรากำลังหลับอยู่ไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้เหมือนกับคนหลับเพราะเราต้องตื่นนอนตื่นจากความหลับของกิเลสAs for the word to be fully awake, to wake up, this doesn't mean so much to physically be awake, but it's when the mind wakes up from the sleep of
of the human defilements of greed, anger, and delusion. To wake up from these is what we mean here by waking up. To be asleep, to be lost in greed, anger, in delusion, is to be lost in darkness. And to wake up from that is the second thing we're talking about. ที่ว่าเบิกบานนั่นหมายความว่าถ้ามันรู้แล้วมันตื่นจากหลับแล้วมันก็จะบาน คือถึงเวลาที่จะบานเหมือนดอกไม้บานแล้วก็บานชนิดที่ไม่รู้โรยไม่ต้องกลับโรยเพราะมันตื่นจากหลับคือกิเลสโดยสิ้นเชิง So if there is knowing and there is waking up, then there will be a blossoming like a flower blossoms. But this will be a blossoming that will not wilt. Ordinary flowers blossom and then wilt and rot. But this blossoming, because it comes from knowing and from waking up from the defilements, this blossoming into freshness and clarity doesn't wilt. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าพุทธศาสนาหรือ Buddhism ขอให้ทราบไว้ก่อนว่าพุทธศาสนาไม่ทำลายเสรีภาพทางสติปัญญาหรือแม้วัฒนธรรมของใครจะมีสติปัญญาคิดนึกความรู้อะไรก็ตามจะมีวัฒนธรรมอย่างไรก็ตามพุทธศาสนาไม่ทำลายเสรีภาพเหล่านั้นในการที่จะมีความคิดความเห็นเหล่านั้นแต่จะช่วยให้ได้รับสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความดับทุกข์หรือว่าสะสางปัญหาโดยสิ้นเชิงดังนั้นไม่ต้องสูญเสียความเป็นคริสต์ความเป็นอิสลามหรือความเป็นอะไรก็ได้สามารถศึกษาพุทธศาสนาและใช้เป็นประโยชน์ได้ So now we come to what we call Buddha Sasana or Buddhism. First of all, we'd like to say that Buddhism will not harm or interfere with your intellectual or cultural freedom. You all are free to think and believe and hold opinions as you see fit, depending on your cultural, educational, or religious background. This intellectual freedom is not tampered with by Buddhism. So there is no need to stop being a Christian, a Muslim, or whatever. Buddhism can still provide something of value, because the methods of Buddhism have nothing to do with interfering with our freedom of thought, belief, and expression. Instead, Buddhism has something to add, some methods or points of view or ways of observation which will help us to find the way to free our lives from suffering, to eliminate, to quench suffering in our lives. Or we can say, will help us to eliminate problems from our lives. ที่เห็นได้ง่ายๆชัดๆก็คือพุทธศาสนาไม่มี dogmatic system ไม่บังคับให้เชื่อตั้งแต่เบื้องต้นเพื่อจะนับถือศาสนานั้นๆ ไม่บังคับให้เชื่ออย่างดอกม่าแต่ปล่อยให้คิดให้ฟังให้พิสูจน์ให้ทดลองให้อะไรตามพอใจเมื่อเห็นว่าจะดับทุกข์ได้ก็ลองปฏิบัติดูเมื่อดับทุกข์ได้แล้วจึงค่อยเชื่ออย่างนี้เราเรียกว่าไม่มีดอกม่า So you can see that in Buddhism there is no dogmatic system.
Buddhism doesn't force you to believe anything, to study or practice. Buddhism does not require any belief in any system of dogma. Rather, Buddhism encourages you to think for yourself, study for yourself, investigate things on your own. And when you come across things that you think will be able to quench suffering, to get rid of pain and sorrow, then go ahead and experiment, try those things out. And only when you know directly through your own experience, through your own living, that something will eliminate suffering, only then need you believe it. You need not rely on any system of dogma. มีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดอยู่บ้างเหมือนกัน เช่นจะมีผู้ถามว่าพุทธศาสนาเป็น religion หรือเปล่านี่เป็นปัญหาทางคำพูดถ้าเรามีความหมายของคำว่า religion ถูกต้องแล้วพุทธศาสนาก็เป็น religion. Sometimes we have difficulties with the words we use. And so there are often people asking, is this Buddhism a religion or not? So it comes down to how we look at and how we use these words. And if we understand the word religion in a profound way, then we will see also that Buddhism is a religion. ขอให้ถือความหมายของคำว่า religion ว่าการปฏิบัติที่ทำมนุษย์ให้เข้าถึงสิ่งสูงสุดเท่านี้เองการปฏิบัติที่ทำให้มนุษย์เข้าถึงสิ่งสูงสุดนี่คือความหมายถูกต้องแท้จริงของคำว่า religion. So we ask you to consider the following meaning or definition of religion. This is the one that seems most appropriate to us. Religion is the practices or the system of practices that enable mankind to realize the highest thing, the practices which lead humanity to the highest thing. To us, this is the correct and clearest definition of religion. ทีนี้ก็มีปัญหาที่คำว่าสิ่งสูงสุด สิ่งสูงสุดนั่นคืออะไรพวกที่ถือพระเจ้าศาสนาที่มีพระเจ้าก็ว่าสิ่งสูงสุดนั่นคือพระเจ้าตามความหมายของตนแต่พุทธศาสนานั้นมีสิ่งสูงสุดอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่านิพพานไม่ใช่พระเจ้าคือเป็นความดับทุกข์สิ้นเชิงเป็นความดับทุกข์สิ้นเชิงไม่มีปัญหาเหลือเป็นสิ่งสูงสุดถ้าจะให้พุทธศาสนามีพระเจ้ากับเขาบ้างก็ต้องเป็นพระเจ้าแบบที่ไม่ใช่บุคคลเป็น non personal god เป็นธรรมะเป็นสิ่งสูงสุด ธรรมะที่ช่วยได้นั่นแหละคือ impersonal god ท่านระวังดีๆว่าพุทธศาสนาก็เป็น religion ได้เพราะให้เข้าถึงสิ่งสูงสุดและมีสิ่งสูงสุดของตนโดยเฉพาะคือช่วยดับทุกข์ได้สิ้นเชิง But then there's a lot of wondering about this thing called the highest thing. In religions that believe in God or some form or kind of God, they will hold that God is the highest thing. In Buddhism, however, we do not say that God is the highest thing. Rather, we say that Nibbana is the highest, the supreme thing. Nibbana is this state where all suffering is completely quenched, completely ended, where the state in which all problems are dropped,
are eliminated. This complete ending of suffering, of misery, is what we call Nibbana. Now, if you would like to talk about God in relation to Buddhism, then you would have to do it in terms of Nibbana, which would mean it's a non-personal God. Nibbana has nothing to do with a person, with some individual-like thing. But if we wish to call it a non-personal God, we could do so. This, in Buddhism, is the highest thing, the supreme thing. Buddhism is a way of practice that enables us to reach, to realize this highest thing. แม้ท่านยังพอใจที่จะสงวนไว้ซึ่งกอดในนามพระยาฮาเวก็ดีในนามพระอัลลอฮ์ก็ดีก็ขอให้แปลความหมายของคำเหล่านั้นว่าสิ่งที่ช่วยให้รอดสิ่งที่ช่วยให้รอดหรือผู้ที่จะช่วยให้รอดซึ่งจะช่วยให้รอดได้จริงแล้วก็ไม่ขัดกันจะถือศาสนาอะไรยึดพระเจ้าอะไรก็ขอให้แปลความหมายคำว่าพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ช่วยให้รอด Now, if you prefer, even if you prefer to continue to use the word God, God in the name Yahweh, or God in the name of Allah, or whichever name God has, we suggest that you understand this name with the meaning of that which helps us to salvation, that which helps us to be saved, the thing that will really help us to be saved from all pain, all misery, all suffering, all dukkha. This is the meaning we suggest for you. And if we can use this meaning, then there will be no disagreement and no conflict between us. นิพพานะที่เป็นกิริยาก็หมายถึงการกระทำให้ดับทุกข์สิ้นเชิงแล้วก็มีผลของการดับทุกข์สิ้นเชิงวิธีการกระทำที่ช่วยให้ดับทุกข์สิ้นเชิงนั่นแหละเราถือเป็นสิ่งสูงสุดแต่เราจะเรียกว่า impersonal God แต่ก็เป็น God ด้วยเหมือนกันเพราะเป็นสิ่งสูงสุดท่านอย่าเอากอดมาทะเลาะกันเลยให้ทุกๆกอดช่วยให้ดับทุกข์สิ้นเชิง The word nibbana as a verb means the action, the activity that completely extinguishes and eliminates suffering and misery. And then the result of that is the state, the fruit of coolness in which there is no pain and misery. This is just as much a God as any of the other gods, because this is the highest thing, this action which helps us to be free of all misery. This is the non-personal God. But if you'd like, we can use all the gods, all the different names of God to help us in order to be saved from the great torment of suffering, of misery. There's no need for us to argue about God. There's no reason to turn God into an argument or something to fight about. Why not just use all the gods in order to help us to realize the highest thing, complete freedom from suffering? ถ้าเราจะมีการศึกษาเปรียบเทียบเราก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องให้ศาสนานั้นทะเลาะกันเราอย่าไปมัวเทียบในทางที่มันแตกต่างกันเราจะมองให้เห็นทางที่มันเข้ากันได้ร่วมมือกันได้
ทุกศาสนาต้องการจะทำลายความเห็นแก่ตัวทุกศาสนาต้องการจะสร้างสันติภาพในโลกตามวิธีการของตนทุกศาสนาต้องการจะช่วยโลกในการสร้างสันติภาพนั้นเราจึงมีวิธีการที่ต่างกันตามสมควรแก่บุคคลซึ่งมันต่างกันมากแต่แล้วมุ่งหมายไปยังสิ่งสูงสุดสิ่งเดียวกันคือการช่วยหรือสิ่งที่ช่วยให้ดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงนั้นเราจึงไม่มีปัญหาระหว่างศาสนา We can compare religions if we wish, but we should never do so in a way that leads to conflict and argument. If we study comparative religions, we should do so not to emphasize the differences, but to find the similarities, find the places where we can cooperate and work together. If we compare religions in this way, it can be a fruitful and useful activity. So we should look and see that all religions aim to eliminate selfishness from human life. That all religions, all true religions, are trying to bring peace into the world, to allow peace to flourish and spread. These are the aims of all religions. Now, different religions may use different methods, have different terminologies, different symbols, in order to bring about these aims. But this is merely as ways to try and help the many different kinds of people coming from many different cultures and backgrounds. The great variety in religion is just to answer and respond to the great variety in humans and in the needs of humans. But always religions are trying to bring peace, to allow peace to flourish. If we can see this, then there's no need for argument, and we can use this basic essence of religion to our advantage, as we see that all religions work to eliminate suffering, to completely destroy suffering in human lives. เมื่อพูดถึงคำว่าเข้าเป็นอันเดียวกับ God United Being United with God มีความหมายเดียวเท่านั้นแหละคือเข้าอยู่กับภาวะที่ไม่เป็นทุกข์ภาวะที่ไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวงภาวะนั้นจะเรียกว่ากอดก็ได้ไม่กอดก็ได้หรือจะ personal กอดก็ได้ impersonal กอดก็ได้แม้จะเป็น personal กอดมันก็ต้องมุ่งหมายที่ว่าไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์อยู่กับกอดแล้วก็ไม่เป็นทุกข์นั่นการเข้าเป็นอันเดียวกับกอดก็คืออยู่กับความไม่เป็นทุกข์ตามหลักของศาสนาใดๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าถึงหัวใจของศาสนาทุกศาสนาได้โดยวิธีการอันนี้คือเข้าถึงความไม่เป็นทุกข์ไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหา The words being united with God, being one with God, mean the state or the condition of being completely free of suffering, of having quenched misery. This is what it means to be united with God. Whether you say God or Nibbana or whatever, whether you say this is the personal God or the non-personal God or whatever we call it, the true meaning that we're talking about is being completely free of having eliminated pain, misery, or as we say in Pali, eliminating dukkha, having quenched dukkha. This is what it really means to be united with God, to have realized this state. When we see that all the religions are pointing to this same thing, then there's no need for conflict. When we see that all religions are
pointing to this state that is free of pain, misery, in conflict, then we see that there's simply one method involved in religion, and then that one method or way is the way that gets rid of suffering. การที่ศาสนาบางศาสนาบัญญัติกอดเป็นอย่างบุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคลก็เพราะเขาเห็นว่าประชาชนที่นั่นเวลานั้นไม่อาจจะเข้าใจกอดอย่างไม่ใช่บุคคลมันก็จำเป็นที่ต้องบัญญัติเป็นกอดอย่างมีบุคคลสำหรับประชาชนชนิดนี้แต่ถ้าประชาชนที่อาจจะรู้ได้เข้าใจได้ถึงกอดอย่างไม่ใช่บุคคลก็สอนตรงๆอย่างไม่ใช่บุคคลคือสิ่งที่ดับทุกข์ได้เป็นสิ่งสูงสุดนี่เราก็เรียกว่ากอดได้เหมือนกันพุทธศาสนาอยู่ในประเภทหลังนี่คือพูดกับประชาชนที่ฟังออกว่าสิ่งสูงสุดที่ไม่ใช่บุคคลนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็เข้าถึงสิ่งนั้นเถิดThe fact that some religions in some places prefer to talk about a God that is personal, a God that has individual, sometimes even human characteristics. This is so because in some places and times it is that religion saw that it was not possible to talk to people about a God that was non-personal. And so when people wouldn't understand such a thing, it is necessary to speak about the highest thing in terms of a personal, individual God. But in some times and places, people can understand. They're ready to listen to and practice towards a non-personal God, a God completely free of any personality traits or human characteristics. Buddhism is of the later sort. When people are able to comprehend this teaching, then Buddhism will discuss the non-personal God, will point out that there is such a thing, that this is the highest, the supreme thing, and will encourage people to practice in order to reach this highest non-personal God. เอาละเป็นอันว่าสิ่งใดช่วยให้เราอยู่เหนือความทุกข์เหนือปัญหาทั้งปวงสิ่งนั้นเป็นกอดได้จะเป็น personal หรือ impersonal ก็สุดแท้ให้เรามาพูดกันถึงสิ่งนี้ดีกว่าหรือสิ่งที่จะช่วยอยู่เหนือทุกข์ทั้งปวงเหนือปัญหาทั้งปวง So let's just say that whatever will make us be above our problems, whatever enables us to be above all problems, that is God. Whether it's a non-personal or a personal God, we won't worry about. But let's just pay attention to this thing that allows us to be above our problems, to be above all pain and misery. ที่นี่ก็มาดูกันที่พุทธศาสนาโดยตรงโดยเฉพาะพุทธศาสนาสามารถที่จะให้ชีวิตระบบใหม่หรือระบบแห่งชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่อยู่เหนืออิทธิพลของ positivism และ negativism ฟรีที่สุดหมดปัญหาที่สุดแต่ว่าคนเป็นอันมากหรือคนส่วนมากอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าคนเป็นอันมากในโลกพอใจหลงไหล positivism เป็นทาสของ positivism อย่างถอนตัวไม่ขึ้นนั้นเขาอาจจะไม่ชอบพุทธศาสนาก็ได้ที่ต้องการจะให้พ้นหรืออยู่เหนืออำนาจของ positivism และ negativism พร้อมกันไปในคราวเดียวกัน Now let's talk about Buddhism specifically. Buddhism is able to show us
or teach us a new way or a new system of life. Buddhism will give us the means to follow a new system of life. When we say this, we mean that Buddhism will allow us to live life in a way that is completely free of all positivism and negativism. It'll allow us to get out of the traps that positive thinking and negative thinking build for us. This is to be completely free, to be free of any influence of any of the power of the positive and the negative. Now, many people will not be interested by this because nowadays people are in love with the positive. They're infatuated by positivism, by positive things. And so many people will not be willing or will be uninterested in what Buddhism has to offer. But if we really are interested in freedom, in peace, and in truth, then Buddhism will help us to be free of the influences of positivism and negativism, of our minds being dominated by the positive and the negative. มันเป็นสิ่งที่เด็ดขาด อยู่เดี๋ยวนี้ว่าถ้าใคร attach ต่อ positivism จนถึงกับเป็นทาส enslaved by positivism แล้วคนนั้นจะไม่อาจเข้าใจพุทธศาสนาและจะไม่ชอบพุทธศาสนาเพราะว่าเขาเป็นทาสของ positivism ซึ่งพุทธศาสนาต้องการจะให้ชนะและอยู่เหนือ There's an absolute fact that anyone who is enslaved to positivism, anyone who is trapped by the positive, that person will not like Buddhism. They won't be interested in Buddhism and will be unable to understand it. Because if we're completely trapped by the positive, if our mind is thoroughly dominated by thinking about what is positive, by what we like and want, then we won't be able to appreciate or understand Buddhism, which enables us to be free of positivism and negativism. ขอให้สังเกตดูให้ดีว่าปัญหาทั้งหมดที่เป็นความทุกข์มันมาจากการยึดมั่นถือมั่นหรือ attachment ต่อ positivism ทั้งนั้นเลยถ้าเขาไม่ attach ใน positivism มากมายมันจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เขาก็อยากไม่มีที่สิ้นสุดจะให้ดีให้ได้ให้สนุกให้เป็นสุขตามที่เขาต้องการปัญหามันก็มากขึ้นเรามีวิธีที่อยู่นอกอำนาจของนอกอิทธิพลของ positivism โดยวิธีการศึกษาและปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาถ้าท่านชอบเป็นอิสระจาก positivism ก็สมควรที่จะศึกษาพุทธศาสนาถ้ายังไม่อยากจะอิสระจาก positivism เราก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจพุทธศาสนาหรือมีพุทธศาสนาที่แท้จริงได้ This indulgence or infatuation with positivism can be traced to our attachment to the positive. There are things that we consider to be positive, or sometimes we say good, and we like these things, we want them, we desire them. And because of this liking and desiring of positive things, we get attached to the positive. We take up a personal attitude. We get involved in them personally. We take up an egoistic stance, and this we call attachment. And through this attachment
to the positive, we become trapped by it. And through this trap, we are plunged into all kinds of frustration, sorrow, and misery. Anyone who is completely satisfied, or at least thinks that they are happy with indulgence and attachment to positivism, such a person will have no chance of understanding Buddhism. Buddhism is a method that is free of the influence of positivism and negativism. It's outside of the sphere of influence of these attachments. And so Buddhism, and through correctly following, studying and practicing the principles of Buddhism, we can transcend the problem of negativism and positivism and the attaching to them. But if we're still happy about indulgence in positivism, then we will not be able to understand Buddhism as it really is. What we'll do is we'll just distort Buddhism to fit our own opinions and perspectives. But in fact, we will never even know what genuine Buddhism is, and it will be impossible that we would ever have actual, true Buddhism unless we are truly interested in freedom from the positive and the negative. If we are not interested in this freedom, then we have no chance of understanding Buddhism. สิ่งที่เป็น negative นั่นมันเกือบจะไม่เป็นปัญหาเพราะเราไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องกับมันอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นปัญหาโดยอ้อมคอยฟังให้ดีปัญหาโดยอ้อมคือมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราโดยทั้งที่เราไม่อยากจะเกี่ยวข้องมันก็มาเกี่ยวข้องกับเรามันทำให้เกิดปัญหาที่เราจะต้องกำจัดออกไปดังนั้นเราจึงต้องสามารถขจัดอิทธิพลของ negativism ด้วยแต่ก็ไม่มากเท่ากับของ positivism จึงเป็นนั้นว่าเราจะต้องจัดให้ชีวิตของเรานี่เป็นอิสระอยู่เหนืออิทธิพลทั้งของ positivism และ negativism. As for the negative, this really isn't so much of a problem because none of us are very interested in the negative as it is. We're all willing to do without it. So the negative or negativism isn't such a problem. But still, indirectly, it confronts us, so we will have to deal with it as well. Because negative things, negative thoughts will come in, even though we don't really want them. And so we'll have to know how to deal with them, how to be free of the negative as well. So Buddhism will enable us to be free both of the positive and also the negative. And it will help us to arrange, to manage in our lives so that we can live our lives in a truly free and peaceful way, unharmed and uninfluenced by positivism and negativism. เพื่อจะให้ฟังง่ายขึ้นเรามาพูดกันถึงคำอีกคู่หนึ่งดีกว่าคือคำว่าดีและชั่ว good and evil มีความหมายอย่างเดียวกันแหละ good มีปัญหามากเราอยากจะได้เราไม่ได้เราหิวอยากจะได้มันก็ไม่ได้ bad เราไม่ต้องการแต่มันก็เข้ามาหาโดยที่เราป้องกันไม่ได้เราจะต้องอยู่เหนืออิทธิพลทั้งของ good and evil ถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็จะได้ยินได้ฟังคำในพระคัมภีร์ที่ว่าอย่าไปมีความรู้เรื่อง good and evil อย่าไปกินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้เรื่อง good and evil เพราะท่านจะตกเป็นทาสของ good and evil
มันจะกัดเอามันจะมีความทุกข์อยู่เหนือทั้ง good and evil นั่นน่ะเป็นความหลุดพ้นเป็น emancipation ที่ดีที่ถูกต้องขอให้เราสนใจที่จะยืนเหนืออิทธิพลของ good and evil เป็นใจความสำคัญ Or to make it a little easier to understand, we can talk about another pair of words, the words good and evil, or good and bad. The meaning of good and evil is basically the same as positivism and negativism. This good, our pursuit of the good, dominates our lives. We're always wanting something good, liking something good, chasing after something good. We hunger for the good and then suffer frustration or disappointment when we don't get it as quick enough or in large enough quantities or in exactly the form we want. Our pursuit of the good, our fixation and obsession with the good dominates us. And of course there's always the bad. There are the bad, the evil things that come into our lives even though we don't want them. And so we're confronted with the bad. Ordinary people are going back and forth between the good and the evil all the time. Buddhism allows us to be beyond the influence of these as well, to not have to live a life that is dominated and trapped within the good and the bad, but instead to be free of these, to transcend them. Those of you who have ever studied the Bible, the Christian Bible, might be familiar with the place in the first chapter of Genesis, where God tells Adam and Eve not to attach to good and evil. Don't get involved in good and evil. It'll just bring you lots of problems. This is the message of the story about the tree of the knowledge, or the tree of the fruit of the knowledge of good and evil. There's that tree with the apples, and if you eat one of the apples, then you know about good and evil, and it brings about all kinds of problems. This is the Bible's way of warning us to not attach to good and evil. This is the basic essence of spiritual life, to be out from under this attachment so that our lives can be free. ปัญหาเกิดจากเรามากที่สุดก็ในฝ่ายที่ต้องการจะดีหรือกูดแบดมีปัญหาโดยอ้อมเราไม่ต้องการจะมีมันก็มีมารู้จักป้องกันแต่เรื่องกูดหรือดีนี่เราสมัครใจจะดีไม่มีที่สิ้นสุดเราต้องการกูดไม่เท่านั้นเราต้องการ better good เรายังต้องการ the best good เป็นคำที่ท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน best good แล้วก็ยังไม่พอมันจะที่สุดไม่พอนั่นคือปัญหาที่แท้จริงทุกคน attach ต่อ good นี่จนเกิดปัญหาเต็มไปหมดจนนอนไม่หลับจนเป็นโรคประสาทจนฆ่าตัวตายขอให้รู้จักมันไว้สำหรับอิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าดีหรือ positivism นี่ให้ดีๆ As human beings, we create our problems for ourselves, and the vast majority of these problems are created out of the good. Because of our obsession with the good, our desires and hungers for the good, we make ourselves all kinds of problems. We want the good, we're searching for it and chasing after the good. But when we get it, we're not even satisfied. We want a better good. But that isn't enough. And so we hope for, we work for, we search for the best good. But even the best good isn't enough for us. We always want more. Our desire for the good, this attachment to the good is endless. There's no stopping it. And it just goes on and on, going around in circles, chasing after the good, the better good, and the best good. This pursuit of the good causes us so many problems.
the bad, of course, has some of its problems, but it's this we volunteer, we're hungry for, we're in favor of the good, and so it causes the most problems. The same's true of positivism. Negativism doesn't cause so many problems. To be free of this is what Buddhism is about. ที่เราจะเห็นได้ง่ายไปกว่านั้นอีกก็ขอให้สังเกตดูสำหรับทุกคน เมื่อเราดีใจมากเกินไปเราก็กินอาหารไม่อร่อยและนอนไม่หลับนั่นแหละอิทธิพลของ goodness เมื่อเราเสียใจเราก็กินอาหารไม่อร่อยนอนไม่หลับนั่นมันอิทธิพลของ badness ถ้าเราได้อยู่เหนืออิทธิพลทั้งคู่ทั้ง goodness and badness เราจะกินข้าวอร่อยและเราจะนอนหลับนี่เป็นคำกล่าวหรือคำแสดงที่ง่ายที่สุดแล้วและเชื่อว่าท่านทุกคนคงจะเข้าใจแล้วคงจะต้องการที่อยู่เหนืออิทธิพลของ good and evil เป็นแน่ Because of this obsession with the good, we're unable to sleep at night. We even develop nervous disorders, psychoses, can go crazy, to the point that some people kill themselves because of this obsession with the good. Or if we put it in the most simple terms, when we're very happy, when we're really happy, we're unable to sleep at night, and the food we eat doesn't taste good. Have you looked and seen this for yourself? Or when we're sad and unhappy, the food we eat doesn't taste good, and we can't sleep properly at night. This shows very clearly the influence, the result of the good and the bad, of positivism and negativism, and shows that the only place to be free and at peace is when we're no longer under the influence of good and bad, of positive and negative. Then we'll be able to sleep at night, and food will taste delicious. คอยนึกไว้ว่าแม่คนฆ่าตัวตายตัวที่เป็นที่รักของตัวอย่างยิ่งมันก็ฆ่าตัวเองเนี่ยเพราะมัน attach มากเกินไปใน goodness ใน good หรือใน positive มากเกินไป For example, people who kill themselves. Generally, we love ourselves more than anything else. But some of us will go and kill this life that we love the most because we've gotten too attached to some form of goodness. And then the result is suicide. ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงความอยู่เหนืออิทธิพลของ goodness badness โดยมาศึกษาสังเกตเห็นว่า goodness badness positive negative นี่เป็น product ของความโง่ของเราเองความโง่ของเราสร้างขึ้นมาที่จริงมันเป็นธรรมชาติเหมือนกันเป็นเช่นนั้นเองตามธรรมชาติแต่ความโง่ของเราไปสร้างมันขึ้นมาเพียงแต่ไปแยกไป discriminate มันให้เป็น good บ้างเป็น evil บ้างมันก็สร้างปัญหาให้กับตัวเองนี่เป็นเรื่องใหม่ความโง่ของเราเองสร้าง good and evil ขึ้นมา Now our way to be free is to study and investigate things. To study, investigate specifically goodness and evil, and see that these are products of our own minds, and that the thing that causes goodness and evil, the source of goodness and evil, is our own foolishness, our own ignorance. Because of this ignorance, we go and discriminate
things as good and evil. We evaluate things as positive and negative. In fact, things are just what they are. They're just natural phenomena. They're just the way they are. But then we go and evaluate them, judge them from our own personal positions and prejudices as good and evil, positive and negative. So this is how our own ignorance turns things into problems, when in fact they're just the way they are. This idea that they are good or bad is our own creation. It's something we add to experience. It's not there in the first place. ในพุทธศาสนามีคำที่สำคัญที่สุดอยู่คำหนึ่ง ซึ่งจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายสนใจเข้าใจศึกษาให้ปฏิบัติได้คำนั้นคือคำว่าเช่นนั่นเองบาลีเป็นตถาตา thusness or suchness only suchness or thusness ตถาตาตถาตาตถาตาถ้าท่านเห็นตถาตานี่แล้วจะไม่มีความหมายของสิ่งที่เป็นผู้dualism ทั้งหลายจะไม่มีคือไม่มี goodness badness positivism and negativism ขอให้เราสนใจศึกษาพุทธศาสนาจนถึงหัวใจของพุทธศาสนาคือความจริงที่เรียกว่าตถาตา There's a very special word in Buddhism that captures the most profound essence of this teaching. So we'd like you to learn this word and to consider it, work with it, explore it, in order to get the most out of it. This word in very simple terms is just like that. Things are just like this. Or in the Pali language of the Buddha, we can say, tathata, tathata, tathata. Or we can translate into English as thusness or suchness. Only thus, just merely thus. Things aren't good, they're not bad, positive or negative, or any of those other dualistic categories. They're merely thus. And this quality, this characteristic of thusness in all things, this is the essence of Buddhism. When we see things in this way, when we see the thusness, the suchness of things, of our own bodies and minds, then there is no more entrapment and slavery to goodness and badness, and then we are free. So please give a lot of consideration to this word, tathata, tathata. See if you can understand it, and then experience it, and then see the results of that experience. ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันมาบ้างแล้วในโรงเรียนก็ช่วยได้ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้เราเรียกว่าสวยภาพนี้เราเรียกว่าไม่สวยแล้วก็ discriminate มันต่างกันจนเกิด positive ฝ่ายนี้ negative ฝ่ายนี้ทำปัญหาให้แก่เราเนี่ย ความโง่ของเราเป็น discriminate มันเป็น classify มันแต่ท่านดูให้ดีจะเห็นว่าไอ้ภาพที่เราเห็นนั่นมันเป็นเพียงคลื่นของแสง wave of light wave of light wave of light นั่นมันเป็น wave of light ที่ต่างกันแต่มันก็เป็น wave of light ที่เหมือนกัน wave of light ในรูปแบบนี้สวยสำหรับคนนี้แต่อาจจะไม่สวยสำหรับคนอื่นที่ไม่สวยสำหรับคนนี้อาจจะไม่สวยสำหรับคนอื่นที่สวยสำหรับมนุษย์แต่ไม่อาจจะสวยสำหรับสุนัขซึ่งมันไม่มีอวิชชาที่จะไป discriminate wave of light ให้ต่างกันอย่างนั้น
นั้นภาพสวยหรือภาพไม่สวยก็เป็นเพียงproductของอวิชชาของความโง่ของเรามันเป็นคอนเซปชวลซอทที่เกิดทีหลังวันนี้สวยนี่ไม่สวยทั้งสวยและไม่สวยมีดัชเนสหรือตถาตาเท่ากันนี่เป็นตัวอย่างในเรื่องสิ่งที่เราเห็นทางตาในโลกนี้ We can use our knowledge about science to help us to understand these things. We all have some background in the basics of science. So, for example, we have on one side a picture which is not beautiful or ugly. And over here we have a picture which is beautiful. That's what we think. This picture is beautiful and this one isn't. But if we understand science, then we can see things in a different way. Normally, there would be this picture which is not beautiful. We don't like it. We don't want to look at it. We don't want to have anything to do with it. Then there's this beautiful picture which we're attracted to. We might fall in love with it, get infatuated with it, try to buy it or steal it. But if we look at things scientifically, we see that both pictures are merely waves of light. Just little waves with bundles of photon energy, of light energy, coming and striking the retina of our eye. That's all that is. In this way, both pictures are the same, merely rays of light, waves of light. They're also somewhat different. The exact makeup and frequency of the light waves, the amplitude and so forth may be different. But fundamentally, it's merely the same waves of light. But some people go and discriminate this pattern. This pattern of light waves is beautiful, and this pattern is not beautiful, whereas other people would discriminate it in a different way. So fundamentally, it's just merely there's this basic thusness of the things in these light waves. We can see this even more clearly if we compare it with a dog. You take a picture that human beings consider beautiful and show it to a dog, and the dog doesn't even care. There is no absolute beauty or non-beauty in the thing. It's something that we create ourselves. These are conceptual thoughts that we attach or apply to the reality. Both pictures have the same fundamental thusness. They're just the way they are. They're just thus. But then we go and conceptualize, we discriminate this goodness and badness or beauty and non-beauty upon these pictures, when fundamentally there's no such thing. It's our own ignorance evaluating and judging and confusing the situation. ทีนี้มาดูกันในทางเสียงบ้างที่ได้ยินด้วยหู เราคลาสสิฟายมันเป็นเพลงที่ไพเราะเป็นเพลงที่ไม่ไพเราะเป็นเสียงที่น่าเกลียดเป็นเสียงที่น่าจับใจแต่ที่แท้มันก็เป็นเพียงคลื่นของคลื่นของเสียงที่ต่างกันคลื่นของเสียงที่ต่างกัน คลื่นของเสียงมันไม่มีความหมายอะไรแต่เมื่อรับเอามาทำให้เป็นความหมายมีคุณภาพขึ้นมาเป็นเสียงที่ไพเราะเป็นเสียงที่ไม่ไพเราะก็เกิดเป็นปัญหาแก่จิตใจชอบบ้างไม่ชอบบ้างถ้าเห็นเป็นเพียงคลื่นของเสียงมันก็เป็นตถาโดยเท่ากันแม้เสียงเพลงที่ไพเราะและเสียงเพลงที่เราเกลียดที่สุดมันก็เป็นเพียงคลื่นของเสียงโดยเท่ากันท่านเห็นตาในเรื่องนี้แล้วความคิดที่เป็นคู่เกี่ยวกับเรื่องเสียงก็จะไม่มีท่านก็จะหมดปัญหาทุกประการเกี่ยวกับเรื่องของเสียงทั้งปวงแล้วก็อยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าเสียงที่เป็น positive หรือ negative. We can take an example having to do with sound. There are sounds that we consider pleasant and other sounds which are unpleasant. There are beautiful, harmonious sounds, and there are
obnoxious, ugly sounds. But if we examine them scientifically, we'll see that really all there is are sound waves. There are just waves of sound. There's differences in these different waves, but basically it's just sound waves. And these different sound waves don't really have any meaning or any special quality. But when they strike the eardrums and then are interpreted by the brain and then the mind, once it receives this sound, then it gives them meaning, it gives them qualities. The mind conjures up the beauty or the unpleasantness, the harshness or the softness, the harmoniousness or the discordancy. This the mind attaches to the experience. And then these different kinds of sound become problems for the mind, things to get and things to get rid of. And so the mind turns these ordinary sound waves into problems. If we just see the thusness, if we see that it's merely just different kinds of sound waves, and see the thusness of the situation, then it won't lead to any problems. To see the tathata, the thusness of these sound waves, enables us to be free of the influence of the sound. And then no sounds will ever cause problems for us. As long as we continue judging and evaluating them, sound will be a problem for us. But if we see the thusness of the sound waves, then we are above the influence of beautiful sounds, unpleasant sounds, of all sounds. And so no sound will ever create a problem for us again. ทีนี้ก็ดูไปถึงรสที่เรารู้สึกทางลิ้นรสอร่อยหรือรสไม่อร่อยที่ลิ้นรู้สึกมันก็เหมือนกันอีกแหละไอ้รสนั้นมันเป็นผลของการคิดปรุงแต่งขึ้นมาที่จริงมันเป็นเพียง quantity มากหรือน้อยของสิ่งที่มันมาถูกกันกับประสาทของลิ้นถ้าจำนวนมันมากระบบประสาทรับจำนวนมากก็เป็นรสอย่างหนึ่งไม่มากก็รสอย่างหนึ่งกลางๆก็รสอีกอย่างหนึ่งที่จริงเป็นปฏิกิริยาของสิ่งที่มากระทบลิ้นตามปริมาณมากหรือน้อยเท่านั้นเราก็ได้รสที่หลอกเรา หวานบ้างขมบ้างเปรี้ยวบ้างมันบ้างอะไรบ้างแล้วแต่รสนี่มันจึงเกิดเป็นชอบและไม่ชอบขึ้นมา positive เป็น negative ขึ้นมา ถ้าเราเห็นมันเป็นเพียง quantity ของสิ่งที่มากระทบระบบประสาทลิ้นแล้วมันก็เป็นตถาปัญหาเรื่องอร่อยหรือไม่อร่อยก็หมดไปเราก็ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ลำบากยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เรียกว่ารสอีกต่อไปนี่ก็เป็นตถาของสิ่งที่เรียกว่ารส We can look at the tongue and the flavors or tastes experienced by the tongue. Ordinarily we would discriminate between delicious and bad tasting or foul tastes and flavors. But really, it's just a matter of the amount of things stimulating the taste buds and the nerves within the tongue. There's a very limited number of taste buds in the tongue or in types. And so the flavor of things is determined by the quantity of stimulation of the taste buds and nerves within the tongue. And depending on if the taste buds are stimulated in one way, it's sweet, in another way is sour, in another way is bitter. If we see that the so-called flavors and the things we take to be delicious and foul-tasting are merely just a matter of the degree of stimulation of the taste buds, if we see this thusness of the flavors, then we won't be trapped into these
conceptualizing things as delicious or as foul. We do this on our own. We add these ideas to it. There's just this basic sense activity, and then we judge it and attach to it and turn it into problems. But if we see the thusness of this activity in the tongue, we see that these so-called flavors are merely thus. They're just this thusness, this tathata. Then the tastes won't be a source of problems and torment for us anymore. ตัวอย่างอีกสักสิ่งคือกลิ่นที่มากระทบจมูกในจมูกมีระบบประสาทไอ้กลิ่นนั้นมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรไม่ใช่กลิ่นมันเป็นเพียงความมากน้อยของแก๊สที่มันระเหยได้โวเลไทล์แก๊สมากหรือน้อยเท่านั้นเองมากหรือน้อยเข้มข้นหรือเจือจางเท่านั้นเองมันมี quantity เท่าไรมากระทบระบบประสาทจมูกแล้วมันก็มีรสอย่างนั้นเช่นหอมเช่นไม่หอมเช่นครึ่งหอมครึ่งเหม็นหรือว่ากลิ่นต่างๆกันนั่นมันเป็นความมากน้อยของแก๊สที่ระเหยได้ที่มากระทบระบบของประสาททำให้เกิดกลิ่นต่างๆกันถ้าความเข้มข้นทำให้เจือจางลงกลิ่นเหม็นจะกลายเป็นกลิ่นหอมเนี่ยขอไปสังเกตทดลองแต่กลิ่นที่เราเรียกว่าเหม็นถ้าเราสามารถทำให้มันจางระเหยกว้างออกไปให้มี เช่นให้มันมิติทางเวลาหรือทางเนื้อที่มันมากออกไปแล้วมันจะเปลี่ยนกลิ่นเป็นกลิ่นตรงกันข้ามกลิ่นเหม็นเป็นกลิ่นหอมก็ได้เพราะว่ามันเป็นเพียงความมากน้อยของแก๊สที่มากระทบระบบประสาทของจมูกมันหลอกเราเห็นเป็นแบดเป็นกูดเป็นโพซิทีฟเป็นเนกาทีฟถ้าเรารู้ความจริงเรื่องนี้ปัญหาเรื่องกลิ่นก็จะไม่มีเราก็เป็นอิสระจากปัญหาเรื่องกลิ่นโดยอำนาจตาเห็นว่ามันก็เช่นนั่นเองด้วยการทุกกลิ่น There's also the nose and the various odors that are experienced by the nose. Generally, we say that some are fragrant, and that others smell bad, have a rotten, foul odor to them. These various aromas, whether fragrant or rotten, are also supplied by us. If we look carefully, we'll see that really it's just a matter of the amount of volatile gases making contact with the nose. There are these kinds of gases which come into the nose and then react with the nose. And if there's a lot of these, if these odors are intense, we tend to feel that they smell bad, that they're unpleasant, bad-smelling, foul odors. But often, if they're not so strong, we may judge them to be fragrant and pleasant. And so it comes down to this pleasant and unpleasant odors, good and bad-smelling odors, are merely a subject of the intensity or the amount of the volatile gases entering the nose. This is the thusness about the nose. But generally we don't see this. And so we attach to and get involved and react to what is taken to be fragrant or a bad odor. You can test this for yourself. You can go and take a very strong, foul-smelling thing that you find really obnoxious, and if you put it in a place where the odor can disperse, at first it's very intense and very annoying. It smells really bad. But if we allow it to disperse and to spread out, to fade a bit, that what was once a very foul odor can actually become a pleasant, fragrant odor. They do this with women's perfumes. They take really obnoxious things and then put them in a certain quantity so we actually think that they smell good. And we can test this for ourselves. If we understand that this
the nose and smells are basically just this interaction between volatile gases in the nose, then we won't be trapped into judging these odors and reacting to them and being dominated by them. So this is the value of seeing the thusness of the nose and the odors in order to be free of them. ท่านจะไม่เชื่อคือท่านอาจจะไม่เชื่อว่า กลิ่นซากศพถ้าเราทำให้มันจางให้มันขยายจางออกไปโดย time ก็ดีโดย space ก็ดีจางออกไปจนจางมากจางที่สุดแล้วมันกลายเป็นกลิ่นหอมชนิดหนึ่งท่านคงไม่เชื่อ กลิ่นที่มันหอมน่ะถ้าทำมันเข้มข้นเข้าจะมันกลายเป็นกลิ่นฉุนที่เราดมไม่ได้นี่เป็นความหลอกลวงของระบบประสาทที่มันโง่ที่มันอย่างโง่มันเกิดความคิดปรุงแต่งแยกเป็นอย่างนั้นแยกเป็นอย่างนี้ขอให้เราเห็นความจริงของสิ่งเหล่านี้เห็นคลื่นของแสงเห็นคลื่นของเสียงเห็นปริมาณของแก๊สปริมาณของรสเหล่านี้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเช่นนั่นเองไม่มีแบดพูดไม่มีพูดแบดไม่มี positive negative เรียกว่าเห็นตานั่นแหละยังมีอีกมากอีกหลายอย่างหลายประการจนกระทั่งสูงสุดขอให้สนใจเรื่องตาซึ่งเราจะได้ศึกษากันต่อไป You probably won't believe us, but it's a fact that if you take a corpse, a rotting, stinking, dead body, which smells really horrible and foul, if you take the corpse and allow its odor to fade, to disperse and spread out, either through distance or in time, if we allow that odor of the corpse to fade sufficiently, that smell will actually become pleasant. You may not believe this, but this is how it works. This is a very good example of the way the senses trick us. Because of the foolishness of all this, because the lack of knowledge and intelligence, because we don't understand how these work, we're always judging these things as good and bad, as pleasant and unpleasant, and we're liking and disliking and reacting all the time. Because we don't see the thusness, the da-ta-da of these things. We don't see what's actually taking place. We just follow the foolish activity of our senses and get tricked by them. And then because of this trickery, we do all kinds of things. But if we see the da-ta-da of odors, of or actually the quantity of volatile gases, or tastes, the amount of stimulation of the taste buds, or the sound waves, or the light waves, if we see the da-ta-da of these things, then there won't be any problems. None of these things will do us any damage. They won't trick us into doing anything foolish. There are many examples of the da-ta-da, of these basic aspects of our life. If we study them, if we explore them, investigate them carefully, then the knowledge from doing so will enable us to be free. And we'll see that there's really no good or bad. There's no bad and good. There's no positive and negative. These are all creations of our mind when we're tricked by the senses. If we see this da-ta-da and see through all these labels and concepts that we're attaching to life, then we can become more and more free and our lives more peaceful. สรุปความว่าตาจะช่วยให้เราอยู่เหนืออิทธิพลหรือความหมายของdualism ทุกคู่pair of opposite ทุกคู่จนเราอยู่เหนือ feeling ทั้งปวงอยู่เหนืออิทธิพลของโลกเหนืออิทธิพลของ positive และ negative โดยอาศัยความรู้เรื่องตาการปฏิบัติอานาปานสติจะช่วยให้เรา
มีความรู้หรือมีตถาตาขอให้ท่านพยายามศึกษาเรื่องอานาปานสติจนกระทั่งมีความรู้เรื่องตถาตามันจะหมดปัญหาเรื่องชีวิตเก่าแล้วก็ได้ชีวิตใหม่ที่อยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative ดังที่กล่าวแล้วขอยุติการบรรยายในวันนี้ So we can ramp things up by saying, through the knowledge of Tathata, we'll see through all the apparent or delusive dualities in life, all the different dualities such as beautiful and ugly, as delightful and displeasing, of smelling good and smelling bad, and deliciousness and foul tasting, and all these other dualities that can be summarized as good and bad, or positive and negative. Tathata enables us to see through all these dualities, so that life is above and beyond the power of these things, where they have no more ability to condition and concoct and dominate our minds. In order to be free of these things, we'd like to encourage you to explore and practice anapanasati, mindfulness with breathing in and breathing out. Through practicing anapanasati correctly, wisely, then we will come to the understanding and realization of the tathata of all aspects of our lives and of this world in which we live. And so we encourage you to apply yourselves to the practice of anapanasati, so that it will lead to you seeing the tathata, the thusness of your own bodies and minds, of your own lives. And in this way, your life will be free of all problems, of all misery, of all dukkha. And so we'll end today's talk at this point. We hope you're successful in practicing anapanasati.